DP. Jadi satu. Buah potong ada. Belum. Oh, PH yang Dari gonggong itu loh DP. Gonggong itu loh. Jadi buka buka. Iya, dia antrian. Koyok cok. Apa? Boleh dia yang mana? Bukan ini berapa? Satu koyok cok berdua. Malah nyambung kali. Kata kan koyok. Coknya. Ini kan naik gitu ya.
kan apa yang apa yang berusaha tapi bahaya beliau tahu itu buah itu dia akan pecah. Yang ini akan aku yang buah kan pakai. Oh, dah, dia nak pecah sudah ada lagi. Ada semua. Tak ada sudah dia pecah. Kemarin hujan kan hujan pada di dapat kita berkatu dua semuanya kan bersalah atasnya tadi pada ini cara saya tahu tak boleh saya hidupnya cara saya sering ngomong sering apa terjadi apa terjadi ini tidak kerja tidak jadi itu pada lagi bang akan terulang kan ada paling dapat 100 lagi ini oh iya kan ada kredit ada ini bukan banyak cok gitu tuh kredit itu sekarang 450 Maju dikit lah. per hari 30 hari itu 450.000 atau mengambil dengan anak itu saya banyak cok tapi Maju dikit. itu tinggi yang itu 50 juta itu hanya mah kalau itu tinggi Majukan dikit. Nggak usah turun. Buk. maju sedikit Buk. Dikit lagi. wah udah lemang ini dia nggak ini seret terkait itu masih gede juga lah sebulan juga gede itu susah kali benar tapi apa jika apa kita punya SPBU kan dapat ada anaknya jadi berapa pengapun kenapa di dalam katakan satu yang mungkin tiga jauh kan tapi kan tambah hidup itu buat kita tidak bisa ganggu gua katanya belum kuliah jadi kan kita ada pakunya banyak ya untuk diusahakan kalau kita sama pakai kalau udah kita banyak ya untuk diusahakan
30 hari itu dari berapa tahun? Mana kita mana sekolah. Misalnya kita malang, kapal akar tak masuk jadi ambil kapal ayak lo. Cepetnya. Seret ke palang. Pak Dedi kan tak masuk di sekolah jadi kami ambil yang apa lo. Udahlah mogah tuh. Dan cepat kan? Ya. Kenapa dia di luar di sini tuh? Alah. Itu kerja. Alah. Janji dia.
Dia gitu mau. Betul. Dia PP ini kenapa? maksudnya waktu si anu kan kita alurkan ke anu sistem bluetoothnya udah HP-nya itu depan bluetoothnya ada tapi flashdisk ada yang pakai bluetooth ada salah kalau yang pakai bluetooth soalnya itu nggak perlu anu dulu kamu kan HP itu ke beneran udah diknya tapi tipsnya harus ditolak dulu